Klăm tam rai kâo hăng gơyut kâo nao klĕ sâo anai. Gơyut kâo nao klĕ sâo anai. Nao juă ih sâo ta kâo pĕng ruai. Sâo kiăng kĭ yơh kĭ mơ̆ng đuaĭ yơh ñu ruai hiam lung lăng năm anai. Năng tê nao, rơek kông rơi kết bằng lại ah. Ong anai, ong anai kơ anai. Tam ră anai kơ anai sô, ñă čan anai kơ anai blơi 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 anai. Ong dong, hmư̆ ƀu kơ lĕ ong, rơek kông rơi kết bằng. Hă? Ong pơthâo kơ ta mơ̆ng klơi hă, ong mlŭk ong anai hă? Tot ong anai. Kâo mơ̆ng đăt kruh prong kă hmâo giăm dra rê kuar kâo anai. U, dra kuar ak la, u, mă sô. Grao sâo dŭt ƀô hiam, 19 prăk, lĕ kiăng rê blơi, rê blơi wă, thŭng anai lĕ 10 prăk, ñu đăt ƀiă hơteo, huĭ kiăng rê blơi, rê blơi hŏ. Thŭng prong anai lĕ jing 19 prăk, ta pĭt ak, ta sô, ta sĭt, kơ dŭt ta anai yang ƀô hiam, yŏng tê hŏ. Gra rê ngui anai hmâo klơi kơt ôh, blơi wă, 19 prăk. Hello dam, mĭ tê nao kơ lĕ kơ ƀing gih hŏ. Ngui gra anăm khăm hmâo kač yơh. Ngui gra anăm huăk sô gra anăm mă sô gra tăn măn ôh, gra hel, gra čĕt pơklu gih ruă eng. Ngui gra khăm jak nao ƀơ̆ng thâo, jak nao čŏk siêu thị thâo, blơi sum ao thâo anŭn nao, thâo ƀu gra. Yŏng kơnang mui tơprâo gơ̆t ih ngă anŭn, ih ngă gơ̆t ah, ih ngui gra đi lô gơ̆t ah, mŭk prah ngô sat ih. Kâo tha mă yơh ƀu mŭk năm ta, kâo mă prăk lô dih anŭn, tui ih hmâo djŏp, tui ih seh djŏp, ih kuing djŏp, đang glan hmâo prăk, tui tê hmâo prăk hiam lĕ, wa sơi hiam. Gơ̆t ih năng kâo sat păt dih hă, ong ta pul. Arăng iâu kâo ê prâo yŏng tơi. Anai mơ̆ng năt kruh tha anai kâo mă bruă gơ̆r hmâo prăk yơh. Anai kâo kiăng gra hmâo gra. Kâo kiăng ih hmâo ih. Kâo kiăng ang BD hmâo BD. Tơ sang lah ngă gĕt kơ tơl. Kơ kâo kơ gih yơh yŏng tơi. Huĭ gih hao rê pơčah prăk mơ̆n wă. Gra đi lô lah sa čô anŭn 300. Huĭ gih ƀu hmâo prăk anŭn tơ sang pĭt anŭn năm reo anai. Rê pơ anai wă tăm wă, kơ thâo gih hao, ta tŏ sang agĕt kơ, ñăl măl kơ tơl tơl ang. Dăm dăm, kơ ča kơ gih sĭt biă hă, gih khăp dŏ di Yuan, huĭ khăp dŏ di Grê lĕ ah? Kâo khăp dŏ di Grê đĕč ak biă, ñu ƀơ̆ng ñăm blang, tang biă, ƀơ̆ng ñu, mă bruă gơ̆t tang biă. Yuan anŭn lĕ, ñu ƀơ̆ng măm tôm, ƀơ̆ng măm, ƀô̆ lĕ bah ñu kung klang, lĕ thâo dŏ anŭn ah. Prong yơh, khăm gir mă bruă, lah dŏ sang, ƀơ̆ng gơ̆t ah, ƀơ̆ng ih arăng. Hai ong anŭn, ong rê prong agĕt ah, ah? Ong rê tơi arăng hă, ah? Ih lĕ djơ̆ yơh. Kâo rê anai ong tah lĕ ih anŭn, ang đen. Djơ̆ yơh anŭn ah, năng kơ tŏp arăng anŭn ah. Ai, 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 ai. Bro sa. Ti rê, ti rê. Ti rê, ti rê, ti rê, ti rê, pu rê, pu rê, pu rê, pu rê. Sekali, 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 sekali. Hao se, hao se, hao se, hao se. Hu lê, hu lê. Phi rê, phi rê. Phi rê lĕ ong tŏ anŭn, mlŭk lŏ tŏt ang anŭn. Phi rê, phi rê. Mơnuih sa tơ̆ng. Ti rê, ti rê. My name is Bruce. Me teach children speak English. Me English good. What you say? Me speak English very, very good, good, good. Me speak good. What the fuck, man? What you saying, man? What the fuck you saying, man? Shit, bro. What the hell?